Sulonian Press Club, NGO Anupurium, AJYCP, ACYPA atum pen lang kethe pen kesung kephovek atum aphan relief camp along kedo atum aphan kerap kapajirdam. Lasonsi patumi Vosik achiklo niphai 9 ningkan 2024 Bokakhat ahavar along Jugunia Ati pu arong along lang kethe pen kesung kephovek atum aphan Sulonian Press Club, AJYCP, NGO Anupurium, ACYPA song phli atum pen chelangsi kesung kephovek atum aphan kerap kapajirdam. Pinpur dam kedamtang Vosik achiklo niphai 1 penlo Bokakhat Jugunia Ati pu arong along pini arni an ni 12 an dolo. Lang kethe pen ajok kesung kephonang lason alam arjulongsi labangso kesung kephovek atum aphan thek an pen sang, jangthu, dali, ingti anparta ke-ongdung kecho kejun ahormu Silonijan, Kakhati, Lahorijan, Borpathar, Bokajan, Sukhanjan, Santipur, Deopani anparta kaprek kaprek adim pen nangkacherap chetudun pen kesung kephovek atum aphan thek an pen kerap kapajirdam longlo. Lapen hadak don 200 sose lang kethe pen kesung kephovek atum aphan kerap pajirdam longlo. Lapen hadak don 200 sose arat atum relief camp alongsi donang. Lasi komatne jongsi kesung kephovek atum aphan kerap kapajirdamji ninghang atum aphan kerap pajirdam tame puta hadak arat atum pen kachiningri patupon. Rongagora pen birta pangdakpon Lawrence Lekthe, News 24 Karbi Anglong.